Vocês queriam que eu falasse? Boa noite a todos os presentes, muito obrigado por estar aqui. Realmente é um grande privilégio estar aqui com vocês, também aqui com o maestro, com a banda também. E eu não vou falar muito, também não sou muito bom para falar. Mas sim, queria dizer que o que nós vamos fazer aqui é um tema bem bonito que o meu avô sempre incentivava os alunos a fazer. É um tema, digamos, de interpretação, de tocar com o coração. Eu vou tentar fazer como ele fazia, mas não prometo nada, está bem? Obrigado. Thank you.
aprovechar la oportunidad para felicitar en primer lugar a Roger Soares, que es tercera generación de Ramiro Oliveira. Y ahora no lo tuve la oportunidad, tengo la oportunidad, bueno, en música todo pasa rápido, ya pasó, de dirigir esta pieza, esta obra, dirigiéndolo como solista. Y que también quiero felicitar a esta gran orquesta, gran banda, que de verdad yo pensaba que me iba a conseguir con una orquesta de señores de mi edad, pero más viejos. Porque ya oigo que la agrupación data de 148 años, ¿no? Sí, son 148 años, dije, bueno, y da promedio 50 años, 65, 40, 45, pero no es así, de verdad, me siento muy complacido, muchachos, de haberlos dirigido. Son excelentes músicos. Si apoyan su carrera, la carrera musical, les auguro mucho éxito, pues ustedes son muy buenos, de verdad. Todos, sin excepción. Un aplauso para ellos.